keme, Rongcheng Rongcheng pen nangphan seng ave do. Ase arjulong ma, neli si arjulong ma. Madu pen chingbar pen nang raje keme, raje lari seng ave along kama. Churai chongkuri daima. Lake ong lema, nangponji ma, nangponpe ma. Korpi nang seng chepaviri, chetong longvekji. Sengvekji. Rongpi. Sinot Rongphar. Jackson Rongphar. Hukum Ingti. Hi. Do ma? Longbi Hanse. Bhim Engleng. Roman Hanse. Roman Hanse. Ave ma? Robi Phangcho. Aphrangsi pini ladak nanglitum media korte atum dak nelitum apor ateng pen nanglitum aphan nangkepha pen nanglitum nangkechetongdun apot nanglitum aphan ning aklong pen kardom pipijirlo. Lapente pini ladak nelitum Hill State Democratic Front mate pithihek pen SSDF labangso regional political party ahin pen dak Langmili angkang along pini nelitum dak isi chingki chethan lapen joining a program nelitum denglo. Lasi laso joining a program labangke kadokave dak nelitum along pini Hill State Democratic Front labangso regional political party along kadokave don 37 amuluk atum nelitum along nangchepa-okdunlo. Adon abangsi don 37. Lalo. Nelitum thihek pen abangke lalo. Aphai abang kami. Aphai abangke la jongsi don 37 pulote, edon along pen bangpho pulote la intu kuri lote labangke penang an bak legrokpo. Lalo. Lasi ahokpet abangke lalo pini ilitum Karbi Anglong angkang along kedamtang ningkan 30 arjon Karbi Anglong along National Political Party mate Congress lapen BJP atumsi dak ilitum Karbi Anglong Autonomous Council along chari chalomlo. Lasi labangso kechari kechalom un ahut Karbi Anglong arat atum keduk iphu longle dong parlin phitlo. Kopi apot ma pulote Karbi Anglong along la kedamtang Congress atum ningkan 15 chari chalomdet pen pusitame Karbi Anglong arat akar-i Article 244A halabangke alanglitum nang implement thekthedetlo. Mate ilitum aphan nangpachunpi thekthedetlo. Ilitum arat atum akemang ke lahenlo je nelitum ta isi solajong isi nemena alongri nangji alongpat nangji pusi ilitum India Constitution along ilitum aphan nangketokpidak la Article 244A, state within state labangke nelitum aphan nangji pusi ilitum pining an ningkan 39 mate ningkan 40 an labangso kachesong arta nangplenglo. Lasi pining an sitame la ningkan 39 angbong pen Congress atum tame ningkan 15 chari chalom-et pusitame alanglitum abangke labangso ilitum akar-i nei labangso hemprek abang nangvanpi thekthedetlo. Labangso alar hemprek kevanve lake choklo sitame labangso alar Karbi arat atum aphan kopine ason bak mesen nangvanpi ma puke ilitum angthek chetheklonglesi kedamtang apor ilitum inglong aso angbong pen nangkepacharvosi ilitum aphan jakong nangkethak labangso asai langnosi Congress atum abangke Karbi Anglong along chari chalom unbom labangso ningkan 15 ajak sitame alanglitum lason asai langnosi klemrong masi Karbi Anglong arat atum mathalo je Congress chokchelo. Lasi non abangke Karbi Anglong along isi mesen National Political Party labangso asong nangpo pu amatsi BJP aphan sitame ilitum Karbi Anglong along kedo-an akhei chingrum rapet pen pihaidetlo. Sitame labangso BJP atum sitame Karbi Anglong arat akar-i Article 244A abangke alanglitum nangvanpi thekthedetlo. Labangso BJP a-party pen la Article 244A Karbi Anglong arat atum akar-i labangso kemang assembly along ketoidun a-MLA atum abangke pini arni an sitame alanglitum India Constitution along article ko-an dolone alanglitum abang chininesi ilitum aphan hemprek nangkevandunji alar ke nangkevanpiji alar abangke Article 200 lapen 2000 si hangdun ronglo BJP atum abangke. Lasi non BJP atum Karbi Anglong arat aphan ke isi ba pamanghu meme lapen Karbi Anglong arat aphan mei meeting along nangdunde te pu labangso kether kehap, labangso hini atovar pensi kether kehap, isi atovar abang ke lake lalo PMAY-G labangso ahemso amen pensi therhaplo, jongsi meeting nangdunde pute hemso nangpipe. Number 2 kether kehap abang ke lake Orunodoi scheme penlo, labangso Orunodoi scheme jongsi nanglitum nangji pulote BJP a-meeting along nangdun nangji pusi lasonsi kether kehap. Sitame nelitum pini labangso ahong chatai pen nanglitum media korte a-through di pen Karbi Anglong along kedo-an arat kedo-an akhei aphan nelitum ahin pen kipu angtung abang lapen kachiningri angtung abang ke lalo, Karbi Anglong arat ke PMAY-G ahem ta nangne lapen Orunodoi ahem ta nangne, nelitum Karbi arat abang akar-i abang ke Article 244A mate hemprek kangthim mate state within state labangso si nelitum arat atum abang kar-i, lasi ilitum aphan abang kenangji. Lasi non Karbi Anglong arat atum kadokave sitame amek pranglo je Karbi Anglong along non BJP aphan keparemji labangso arisim amen ke lake Hill State Democratic Front mate HSDF Regional Political Party henlo. Labangso arisim pensi, labangso Regional Political Party pensi Karbi Anglong along non kibom labangso BJP asorkar aphan ke labangso arisim pensi ilitum parem-i unpo. HSDF ke non Oh. Abahan kepathek dah. Labang ahoklo, nanglitum media korte atum nangkarju labang ning arongpik alamlo lapen ning chetheklong alamlo. Non nelitum ning kechethe abang ke lalo, mo pen neli tame thanlo je Karbi Anglong along non charibom la National Political Party atum kechokche labangso kethekdak ajoine si nelitum Hill State Democratic Front mate HSDF labangso Regional Political Party abang emahang patheklo. Lasi kopi apotsi la mo pen nanglitum pulo kaprek kaprek a-party pen ladak Hill State Democratic Front mate HSDF along vang-etji ma pu. Lake nanglitum isi big question lo, lapen mesen a-question lo, lake nelitum ning chethepik lake vanglapji. Lasi mo het jong name neli thanlo je Karbi Anglong along non kibom BJP asorkar atum aphan, BJP a-party atum aphan jongsi peremji pulote labangso keperem arisim abang ke lake Hill State Democratic Front mate HSDF a-party pensi perem-i unpo. Lapen MLA election aphrang aphrang nelitum along, nelitum a-party along mate Hill State Democratic Front a-party along Karbi Anglong along kedo-an Karbi chot apu kali, kedo-an akhei atum sitame dak vanglapji pusi nelitum ning chethe do. Lapen thu labangso MLA election aphrang aphrang nelitum Diphu rongsopi along thetan isi nelitum mass gathering a-program hadak dengsi Karbi Anglong along kedo-an akhei arat atum chingrumsi ladak nelitum 60, 70,000 amuluk dak nelitum pachetong-i aphansi non chesik chedangbom. North East along halabangso non amat alliance do-i pu halaso along abang ke non amatsi nelitum abang ke centrally nelitum dak isi core committee do, hala pen non nelitum chingki chethanbom. Lasi mo halaso abang ke kachira alliance along dodunji dodunde ke lake mo apor si nangthanpo sitame non amat nelitum matha tong thekthelang.